Kaj pa kuhaš? Kaj kuhaš? Zasmeni kavo. Hvala. Nekaj spuskaj polna. Tako, hvala. Le kaj si naredil. Piglet. Tole ne vem, če bo v redu, viš. Ampak dobro, a kaj, palačinke s kavo? Aha. No, fuck it. Tako, ja. Kava pa špinača, ne? To je super. Kdo pa to pomil? Grah. A boš grah skušal? Grah, ok. In to je špinača, to ni grah. Jesus Christ. Mišo. Mišo. A če zdaj dol? Ne, ok. Bo še kuhal. Zdaj pa smetnjak tvoj je prišel. A bova pomila zdaj? Si opazil, kako me selektivno slišiš? A bova pomila? Bova pomila? Ne, ok.